Zion. I was lost, but now I'm found. I'm a child of Israel. I heard the sound. Please give me the strength to stand today. With my eyes towards the east, show me the way to Zion. I'm on my knees, laying my life on the line. I'm begging, please. Please don't let Shalom, brada nanga sisa. Leki fa yu sabi, yu sabi san na a wroko fu mi nanga yu kba. A wroko fu ala sma san ain kon kresi a were dyaso, na fu go weki den sma. Yu sabi san na a opdracht fu yu kba. Ma wan belangrijk sani e misi ini a heri sani dyaso, yu aksepteri a waarheid kba, un taki over de wet fu Gado, yu sabi de wet fu Gado kba, èn yu sabi tak' yu na wan Israëliet, ma wan belangrijk sani e misi ete. Dati na dopu. Doop. Baptism. Yu dopu. Ma san na a dopu? Sanede yu mus dopu? Yu mus sabi ala den sani dati. Fosi un taki over san na a dopu fu a Bijbel, nanga san na a werkelijk dopu fu a Bijbel, èn sanede a belangrijk, un mus taki leki eerste san a no dopu. Want leki fa un sabi kba, ala sma, un abi omeni sma e leri, omeni falsi leri na a grontapu dyaso. Sanede meki yu e arki den video fu un, na di yu si den lei san den sma ben e lei omeni langa kba. Efu den lei na wan presi, yu denki den no o lei na a tra presi tu? Efu den ben gwenti lei gi yu, san e stop den fu lei gi yu na a pisi fu dopu owktu? Yu no mus bribi ibri yeye lobiwan. No bribi ala sma. Ma vooral den sma san ben gwenti lei gi yu kba. No bribi ibri yeye. Yu e si sma e dopu sma. Omeni sortu model dopu yu e si. Beibi e don. Კათოლიკა მამისათა. ამინ. აძისათა. ამინ. და სულისა წმინდისათა. ამინ. კათოლიკა მარადის და უკუნისმი. No, omeni sortu sani yu e si. Trawan e dropu tu dropel watra tapu beibi. Of bigi bigi sma e go ini zwembad e meki den sani. Kon luku san na a dopu. Johannes 4, vers 1. Lobiwan, no bribi ibri yeye. Yu no bribi ibri yeye, lobiwan. Leisi. Ma tesi den yeye fu si efu den komopo fu Gado. Tesi den sma fu si efu den komoto fu Gado. Ala sani san den leri, yu mus tesi en fu si efu a komoto fu Gado. Den sma ben gwenti lei gi yu, brada nanga sisa. Yusrefi e si, daarom yu e luku den video fu un dya ete. Dan yu denki den no o lei gi yu na a pisi fu dopu owktu? San na en èn sanede yu mus dopu? Leisi go doro. Bikasi furu falsi profeiti. Furu. Omeni? Furu falsi profeiti ben panya na ini grontapu. Bun furu falsi profeiti panya ini a gron. Bun furu. A no taki weinig. A no taki tu dri. A taki bun furu. Dus de meeste sma san yu si e leri sma na falsi profeiti. Dati na bun furu toch? Yep. Bun furu falsi profeiti panya na grontapu. Bun furu. Wi o si san na den wan fu den lei san den man e leri sma moro. Go na Johannes 4 vers 22. Want son sma e du wan sani gewoon, hè. Omdat den leri en vanaf nyoni. Vanaf beibi den leri en. Mi oma leri mi en. Yu oma oma leri en. Èn yu oma oma feni en fu slavenmeester. Èn den slavenmeester feni en fu Rooms-Katholiek kerk. Yu no onderzoek, yu no go luku ini a Bijbel efu na dati na en werkelijk. Dus son sma e volg sani blind gewoon, vooral den sma fu mi nanga yu. Wi e volg sani blind gewoon, want un geschiedenis lasi. Dan ala sani san un kisi, dan un denki na un geschiedenis dape. Nee. De meeste fu den sani san wi e du nownow dyaso, leki fa yu sabi, na slavenmeester un feni den. Èn den feni en fu Rooms-Katholiek kerk, wat a Bijbel disi betreft. Èn leki fa mi nanga yu sabi, Rooms-Katholiek kerk no e leri neks fu a Bijbel. Leisi, brada, son sma e volg blind, hè. San Gado taki? Johannes 4, vers 22. Un án begi san un no sabi. Bun furu sma e begi san den no sabi. Den e du san den no sabi. Bijbel seni un fu tesi ala sani. Leisi. Wi sabi san wi án begi. Unu, un sabi san wi e begi. Wi e volg a Bijbel, ma bun furu sma no sabi san den e begi. Leisi. Bikasi ferlusu komopo fu den Dyu. Ferlusu komopo fu den Dyu. A Mesias kon gi den Dyu. Unu a kon gi. Ala sma welkom, ma na un fosi a kon gi. Ya? Dus yu mus sabi san yu e begi. Kon un go ini a beibi dopu sani. Kon un bigin nanga a wan dati. A dopu san den e dopu beibi. Yu e si a buku disi? Un ben taki over en wan leisi kba, The Two Babylons. Professor Hislop skrifi a buku disi. Èn na bun furu buku de leki a wan disi moro. Bun furu historisch, gedocumenteerde historisch bewijs de na baka taki a dopu san Rooms-Katholiek kerk e dopu den beibi. Wan sma kan sori mi en ini a Bijbel? Un nommer dyaso. Wi no man sori mi en ini a Bijbel, hè? Èn pe den feni en? Yu wani sabi pe den feni en? Openbaring 12 vers 9. A dopu san den e dopu den beibi. Den e du en nanga wan pikin pakro, wan pakro. Luku dya. Pe a sani disi e kon fori ini a Bijbel? Yu sabi pe den feni a sani disi, brada nanga sisa? Yu kan herinner a video fu un, un e kari a video dati a verrassende historie fu christendom. Go luku a video dati baka. Rooms-Katholiek kerk, de meeste fu den sani san den e du, san den leri den tra christenen, den feni den fu a owru Romeinse geloof. Fu Babylon, fu Griekenland, fu den owru gado san den ben e begi. Èn a beibi dopu sani dyaso. Na a sani dyaso e tyari omeni pikinnengre, omeni sma go lasi. Den denki den dopu kba. Yu no dopu. Efu den teki a pakro dati origineel, na so den ben e du en origineel, nanga a pakro dati, dan den ben e bonku watra tapu a pikin. Wat heeft dat te maken? Pe mi kan leisi uit a Bijbel? A sani dati den feni en fu den sma san ben e begi Poseidon. Èn Poseidon, a kari fu en, luku dyaso. Na ben wan fu den bigi pakro, na ben wan fu den gado fu Rome, a gado fu a se, den Grieken ben e begi a gado disi tu. Na heri sani dati den man teki e du nownow. Na pas 300 na Kristus, 300 zoveel jaar na Kristus, di Constantine kon nanga den demonen fu en. Nanga den leiman fu en. Nanga den valse profeten fu en. Ne den kon leri sma den sani dati. Pe den feni en? Den feni en fu a sani san den ben e du ini den tempel fu Poseidon, omeni langa kba. A no ini a Bijbel. Te wan beibi ben meki, dan den ben e go salfu en gi Poseidon nanga a pakro dati. Ne den verplicht den sma fu ala sma e dopu beibi. Den verplicht den sma. Leisi, brada, pe den feni a sani dati? Openbaring 12 vers 9. Èn den ben trowe da bigi draak go na doro. Leisi. Da owru sneki dati. Disi den kari Didibri nanga Satan. Didibri nanga Satan. Disi ben kori heri grontapu. A beibi dopu sani dati na Satan, na wan fu den sani san a feni fu kori a heri grontapu. Èn no wan sma no e aksi den vraag. Bun furu Kresten sabi wel, yere. Bun furu Kresten sabi taki a sani dati no mag, ma tide wi o taigi yu pe den feni en. Den feni en fu a owru geloof fu Babylon. Luku den gado dyaso. Dati na Dagon. Na a sem gado dati den Grieken nanga den Romeinen teki kari Poseidon. Den e kenki den nen fu den gado telkens, ma na den sem gado. Den pristers fu Dagon, luku fa den nanga den pristers fu Rooms-Katholiek kerk e weri a sem fasi. Yu e si fa a pet fu a man e gersi wan fisi. Efu na pet den e kari en. A sabi o saki. A e gersi wan fisi. Na kopiëri ala sani fu Rooms-Katholiek kerk. A no e kon fori ini a Bijbel. Den kopiëri en fu a owru geloof fu Rome, den satanisten san den ben e begi, den volg gado san den ben e volg dape kba. Èn den ben feni en fu Babylon kba. Daarom a Bijbel e kari Rooms-Katholiek kerk a bigi hoer. A moeder des hoer. Na en. A paars nanga redi beest. Na Rome. Na den panya, den vals leri na a heri grontapu. Ala den leri fu den tra christendom denominatie, den feni en fu Rooms-Katholiek kerk, èn a dopu na wan fu den, want a dopu belangrijk, gevaarlijk, den sabi. Daarom den vals sma aan na a dopu, na wan belangrijk sani. Dan ini Babylon, den Romeinen abi wan, den Rooms-Katholiek sma abi wan sani, nanga wan tiki e splash watra tapu sma, heilig water e splash tapu sma, hè. Pe dati de ini a Bijbel? Ete wan leisi. Pe den feni en? Luku den priester fu Dagon nanga a sem puntig pet dyaso, nanga a sem kwasi, a so den ben e du en ala sonde mamanten kba, want na a son gado den ben e begi, daarom den kari a dei, den kenki a nen. Gado kari a dei gewoon eerste dag èn den kari en zondag, dia del sol, dag gi a san gado fu den. Dan den ben e sprenkel watra tapu sma. Ala den sani san Rooms-Katholiek kerk e du nanga den sani san den e waiwai nanga smoko nanga a heri beibi dopu, na fu Babylon drai kon tron Poseidon nanga a pikin pakro disi den ben. Efu yu dopu leki wan beibi, yu no dopu. Sorry. Den tra denominatie, den e dopu sma te a kon volwassen, want a sma man meki wan keuze. Ma densrefi e misi wan bun belangrijk stap ini a dopu. Efu yu dopu ini wan fu den tra denominatie, yu no dopu ook tu, want wan sani de vereist fosi yu dopu. Go na Judas 1 vers 4. Judas 1 vers 4. Leisi. Bikasi wantu suma ben kroipi kon na wan kibri fasi. Wantu sma kroipi kon na wan kibri fasi. Judas e bari un dya, wantu sma kroipi kon na wan kibri fasi. We zijn heilig hoor. Den kroipi kon leki heilig sma. Leisi. Disi ben de na ondro da fonisi disi fu Gado granwe kaba. Dus a no now den de onder a vonnis fu Gado kba. Ala den sani san den e du dya na owru sani fu granwe, fu sensi ten kba. Ala den sani san den sma e du na sensi ten fu Babylon nanga den satanistisch geloof fu den sma. A no a Bijbel. Èn wi e wakti ete fu wan sma bewijs. Yu sabi sensi den eerste video san wi e meki, brada nanga sisa, wi e aksi den sma nanga ala respeki fu kan bewijs tak' wi e lei. Yu sabi tak' no wan fu den no bel bewijs ete. Den e taki omeni sani na baka. Ma den no man bewijs. Fu granwe kba den sma e du den sani kba, den kroipi kon ini sei. Leisi. Mansuma sondro Gado fasi. Den no abi Gado fasi, want den no e du san a Bijbel taki. A e sori leki den e volg a Bijbel, want den hori en ini den anu. Sondro Gado fasi. Leisi. Disi ben meki da genade fu wi Gado kon lostu libi. Den meki a genade fu Gado kon lostu. Heri dei den e taki over genade. Den no e leri yu a wortu fu Gado. Genade, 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 brada, te yu dopu genade, disi, dati, genade. Genade, san na genade? Den no sabi, ma den genade, genade, wi abi genade. Yu no abi span, abi genade. Yu no abi span, homo, genade. Genade. Genade, yu wet no e tel moro, genade. San den e du, san den e teki genade e du? Disi ben meki da genade fu wi Gado kon lostu libi. Yu kan go sondu vrij, want genade. Yu kan go broko Gado wet vrij, no wan sma no bun, genade. Leisi. Èn disi ben tori da wan Masra Gado. Den pori a nen fu Gado. Leisi. Nanga wi Masra Kristus. Dati den man e du ini a nen fu Yesus. Maar wi e go na a heri tra sei pe un no mus go, wi o kon taki over dopu tide, brada nanga sisa. Go na 2 Kolossenzen 8. Teki yu pen. Wi o no meki en pikinso langa, video de, yu mus begrijp. Wi o broko den leisi den fosi, dan wi o sori san na Bijbels dopu èn saide èn san na en. Yu mus sabi saide yu e du wan sani. Èn leki fa yu gwenti luku den video fu un dya, wi e leisi ini a Bijbel. Gado no e seni yu go du wan sani zomaar. Gado abi wan reden altijd saide yu mus du wan sani. Saide yu e dopu. Èn san na dopu. Dati wi o sori tide. Ma un broko den leisi den fosi. Ete wan leisi. Wi o bewijs ini a Bijbel ook tu taki efu yu ben dopu wan tra fasi. Kolosi. Ya, 2 vers 8. Efu yu ben dopu wan tra fasi, yu no dopu. Ben bonku watra tapu yu ede gewoon gi Dagon, winsi yu no ben sabi taki na Dagon den dopu yu gi, na Dagon den dopu yu gi. Yu no dopu. Yu abi fu dopu opnieuw. Mi ben dopu leki wan beibi. Den ben dopu mi gi Dagon tu. Ini christendom. Wantu druppel watra na mi ede. Mi no sabi efu a pakro ben de tu, ma hoofdzaak. Ma di mi kon si a waarheid dyaso, mi sabi taki dati no de ini a Bijbel. Pe den, fa a Mesias ben dopu? Leki wan beibi den ben druppel watra na ede. Aha. Oké. Leisi, mi brada. Kolossenzen 2 vers 8. Luku bun, sodati no wan suma kori u. San yu mus du? Luku bun. No brada, na pater o kisi en strafu, yu no abi span nanga den sani dati, na Gado yu go fu go begi. San yu mus du? Luku bun. Yu mus luku bun. Yu mus luku bun fu sma no kori yu. Want bun furu koriman go na a grontapu san o kon kori sma, den sluipen kon ini sei. Kon e bari genade, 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 genade. Yu mus luku bun. Leisi. Luku bun, sodati no wan suma kori u nanga libisma koni. Nanga libisma koni, nanga libisma traditie, nanga libisma zogenaamde dopu nanga pakro, nanga beibi dopu, nanga zogenaamde kon dei gi genade, Yesus, amen. Libisma koni, a no a Bijbelse dopu. No meki den kori yu, want a dopu belangrijk, daarom den Satan wani yu go lasi toch. Èn efu a dopu na wan fu den sani san fu tyari yu kon a libi, san yu denki Satan bo du? A bo go fala a dopu aan tu toch. Vervals a dopu helemaal toch. Wi o O si dati so. Leisi, brada. Soso bedrigi. Soso bedrigi, den man e bedrigi. Leisi. Nanga da owru ten gwenti fu libisuma. Nanga owru ten gwenti fu Babylon. Nanga owru ten gwenti fu Rooms-Katholiek Kerk, pe den feni fu Rome. Nanga den sani dati den e kori. Na ala dati. Leisi. Nanga den fondamenti fu grontapu. Na soso grontapu sani den e puru a ini a Bijbel. Leisi. A no nanga Kristus. A no nanga Kristus. Want fa Kristus ben dopu? Fa a taigi yu taki yu mus dopu? A no nanga Kristus den sani san den e du. Den meki yu denki taki nanga Kristus. Èn yu bribi den. Den teken wan moi foto gi yu fu wan wetiman. Èn mi o tan taki en. Want a beeld disi, altijd. A e kori den sma fufuru, daarom mi e tan taki a wetiman Yesus. Yesus na wan blakaman. Fu den sma san no ben sabi ete. Bijbel taki. San na, mi e du ala affaire, man. Mi abi fu hala a sani dya an baka. Di mi mma, mi brada, mi sisa, ala den sma fu un na Kristen un kweki kon. Un lobi Gado. In onwetendheid un ben lobi Gado. Di un ben denki tak' a Mesias na ben wan wetiman, yu sabi san un ben du? Un ben lobi en èn un ben begi en. Mi ben begi a wetiman. Mi no abi problema nanga wetiman, mi ben begi en gewoon. Ma now di mi kon si tak' na wan blakaman leki fa a Bijbel taki, dan san yu mus du? Yu mus kenki. Dus kleur no belangrijk, te den sma e taki kleur no belangrijk, den no lei. Ma efu yu go dopu ini a nen fu a wetiman dati, yu no dopu. Yu mus dopu leki fa Mesias a blakaman dopu. Want a taki un volg en, na dati na dopu. Èn leki eerste yu mus begrijp san na dopu èn fu san ede yu e dopu. 1 Korintiërs 11 vers 1. Waka na mi baka. Suma baka un mus waka? Waka na mi baka. Sosrefi leki fa mi de waka na Kristus baka. Un mus waka baka Paulus, want Paulus ben e waka baka Kristus. Dus san un mus du? Un mus du san a Mesias ben du. A Mesias ben dopu leki wan beibi? No. A Mesias ben dopu ini wan denominatie, zogenaamde? Nooit. Na sondee mamanten. Nooit. Un mus du san a Mesias ben du. Leki fa un bewijs kba. Beibi dopu na fu Babylon, fu den priesters fu Dagon, san den drai kon tron Poseidon. Historisch, check en yusrefi. Bow, ei, efu un e lei, bel un. Un e kon sidon nanga yu. Un e tyari ala un buku, un e tyari ala un bronnen. Dan yu mus bewijs un, èn a moro bigi bron san un no abi den buku fanowdu yere. Bijbel. Ma soso sma e wani moro, dan un o tyari moro gi. Beibi dopu, buiten. Un trowe dati kba. Spoel door. A tra Kresten dopu ook tu. Want kon un go luku werkelijk san na dopu. Saide den sma e focus tapu a dopu so? Want na wan fu den bigi opdracht san a Mesias gi mi nanga yu. Fu wan laatste tekst san o broko a beibi dopu sani helemaal. A wan tekst dyaso sari fu broko a beibi dopu sani helemaal. Markus 16 vers 16. Markus 16 vers 16. Da suma disi bribi. A suma san e du san? Da suma disi bribi. A eerste sani san yu mus du, yu mus du san? Bribi. Yu mus bribi. Èn bribi, a no, mi e bribi, mi e bribi. No. Efu mi e bribi Gado, mi o du san a taki. Efu mi e bribi Gado, mi no o nyan agu, want a taki mi no mus nyan agu. Efu mi e bribi Gado, mi no o kiri sma. Efu mi e bribi Gado, mi no o begi beeld fu wetiman Yesus. Efu mi e bribi Gado, mi no o de homo. Dus bribi gaat hand in hand met handeling. Daarom Jakobus taki, bribi sondro wroko na dede. Oh, ik geloof hoor. Yu snapu, ini a oso san yu bron. Ik geloof hoor, na mi no abi fu lon. Ik geloof, niks no psa. Geloof nanga wroko e go hand in hand. Dus leki eerste yu mus e hori den geboden, dati na bribi. Leisi. Èn disi teki dopu. Dus san yu mus du leki eerste? Da suma disi bribi. Yu mus bribi leki eerste. A wan beibi e bribi? Nooit. Kweti, kweti. A no sabi niks. Eerste sani fosi yu lon go dopu. Èn nanga wan tekst dyaso, wi e broko a tra dopu san den e go dopu bigibigi sma. Den no sabi niet eens san na wan gebod. We zijn onder genade, is geboden. Jezus spikri na kruis. Den e verkracht wantu tekst. Leki eerste yu mus bribi, èn a no ini a wetiman disi. Ini a Messiah fu a Bijbel, a blakaman wan, èn yu mus du san a taki, na so wan yu e bribi en. A taki a no fu kon puru no wet, dus yu mus e hori den wet èn yu mus e leri sma den wet. Want in srefi taki na de wet na a enigste sani san kan tyari yu go ini a koninkrijk. Dus bribi gaat hand in hand met zijn geboden doen. Ini christendom yu ben du den. Yu no e strei nanga u taki den geboden no e tel moro. Dan fa yu e bribi? Dus a eerste sani san yu mus du, yu mus kon sabi de wet leki eerste, sabi suma na yu, bribi leki eerste, du den geboden, stop nyan agu, stop kiri sma, stop furu, stop verkracht, stop suku sma frow. Ala den geboden. Dan pas te yu accepteri a waarheid disi, dan yu e go dopu. Ini christendom den dyompo langalanga go na dopu, pats, bum. Libi a eerste opdracht san yu mus du fosi, leri den sma over Gado. Leri den sma Gado wet. Leri den san Gado wani, san a no wani. Leri den san a Messias ben taki san yu mus du. Dan pas yu e dopu te yu accepteri ala den sani dati. Ma den man e dyompo rechtstreeks go na, ei, watra, buf, bak, bum. Na gewoon yu go nati yu skin, yu no sabi san yu du, niet eens. Yu ben suku sma frow, yu go wasi, yu opo kon wan nati man san e suku sma frow ete. Yu no drai yu libi. Homo, mi ben si wan sani fu wan homo tu, wan video fu wan homo tu. Wan homo, ya hoor. A man de wan homo. A man doki go ini a watra. A man opo kon baka. A man de wan nati homo. Yu e begrijp san mi wani taki? Dus bribi na hori den geboden, dus yu drai yu libi. Yu sabi den, fa yu o drai yu libi efu yu no sabi den geboden? Dus den man mus leri yu den geboden leki eerste, leri yu san Gado taki, leri yu suma na unu. Dan pas yu e dopu. Dus baby dopu nanga christendom dopu, weg. Tel niet meer. Na onzin, efu yu ben dopu wan fu den dopu dati, yu no dopu. Wi o si dati so. Helemaal, brada. Markus 16 vers 16. Da suma disi bribi, èn disi teki dopu. Yu bribi ini Gado, èn efu yu e bribi ini Gado, yu o du san a taki, dus yu e du den geboden di e tel fu eeuwig èn den geboden san bun. Dan pas yu e go teki dopu. Leisi. Sa kisi ferlusu. Dan pas yu o kisi ferlusu. Dus san yu mus du fu yu kisi ferlusu, na dyompo yu dyompo go nati yu skin. Yu mus bribi. Baka dati dan yu teki dopu. Dan pas yu o kisi ferlusu. Yu mus bigin hori den geboden, dus met andere woorden, yu mus drai yu libi. Dan pas yu o dopu, dan yu o kisi vergeving fu den owru sondu san yu ben du. Want ala un no, no wan fu un no bun. Ala un mus dede. Fosi mi kon ini a waarheid disi, den sani san mi ben du, mi no man taigi yu den, dati na mi persoonlijk tori. Ma den sani san mi ben du, na syen fu taki san mi ben du. San mi ben denki fu du. Si yusrefi, yu sabi san yu ben du. Dus eigenlijk yu mus dede omdat yu no ben sabi. Dati na genade di den man e teki en verkracht. Wan sani san yu no ben sabi, a o gi yu vergeving, genade. Ma now di yu kon sabi, dan yu e stop den, dan yu e bigin volg den wet fu en, dan yu e go dopu. Dan den, of symbolisch, den owru sondu fu yu e wasi gwe, sondu na te yu broko a wet. Dan yu e opo kon wan nyun sma. Yu ben e kiri, yu no e kiri moro. Yu ben e suku sma frow, yu no e suku sma frow moro. Yu ben e nyan agu, enzovoort, enzovoort. Leisi go doro, brada. Ma da suma disi no bribi sa kisi fonnisi. Efu yu no e bribi, dus yu no e du san Gado taki. Agu, Gado meki ala agu, nyan en. San yu o kisi? Ma da suma disi no bribi sa kisi fonnisi. Na dati na ala. Kon sori yu wan moi voorbeeld. Petrus na disipel san Mesias taki a o bow a kerki fu en na tapu en. Dan kon arki san Petrus ben taki over a dopu sani dya. Handelingen 2. Handelingen 2 taki over Pentecost, Pinksteren. Ya? Na wan Oude Testament feest, dati na 50 dei baka Passover, baka Pasen. Dati na ben Pentecost, a no wan nyun sani den ben e du dape, yere. Dus den disipel ben e hori den feestdagen nog steeds. En un no leri den feestdagen so. Na geboden fu Gado ook tu. Handelingen 2, vers 36. Leisi, brada. Fu dati ede, meki da heri oso fu Israel sabi krin taki, Gado ben meki da skrifi fu Masra disi un ben kroisi tron Masra Kristus. Gado, den sma fu un, na den sma fu un lever a Mesias go gi den Romeinen. Ma Gado du en fu kisi vergeving. Gado lobi un zodanig. Leisi go doro. Vers 37. Now di den ben yere disi. Petrus preiki gi den sma. Na di den ben taki fu, di den ben bigin taki verschillende taal. A no sharababababa den ben taki. Den na Handelingen 2, a no sharabababa den ben taki. Want den gebruik a chapter dya fu sori sma taki a sharabababa. Na wan bun sani. Den ben taki tra taal san den sma ben ferstan. Èn den sma ferstan, èn san den sma taki? Now di den ben yere disi, da sani ben dyuku den. Dus den yere ferstan, èn a sani dyuku den ini den ati, leisi. Na ini den ati. Èn den ben taki gi Petrus nanga den tra apostel taki: Mansuma nanga brada. Den aksi Petrus taki, san un mus du? Leisi. San wi musu du? San yu mus du? San yu mus du? Yu sabi san na a wroko fu yu kba. Un mus go leri den sma. Ma now a tra belangrijk sani fu yu, san yu mus du? San Petrus piki? Leisi. Na Petrus taki gi den taki: Drai un libi. Èn ibriwan fu un teki dopu na ini da nen fu Kristus. Dus yu mus drai yu libi, dan yu mus teki dopu ini a nen fu Kristus. Leisi go doro. Fu pardon fu sondu. Fu san? Fu pardon fu sondu. Dan te yu dopu, dan san o psa? Dan yu o kisi san? Fu pardon fu sondu. Te yu dopu, dan yu o kisi pardon fu sondu. San na a eerste sani san yu mus du? Drai yu libi. Fa yu e drai yu libi? Ini christendom, den teki yu, dan den go nati yu skin kon, den no leri yu fa fu yu drai yu libi. Singi go, singi kon. Poti collecte go, poti collecte kon, singi go. A disi ben bun yere, brada. Ah, yu ben blesi yere. Fa yu e drai yu libi? A Bijbel taki, san mi e taki no belangrijk. Fa yu e drai yu libi? Na go a kerki? Na go a winti prei? Na taki yu lobi Yesus? Meki a Bijbel taigi yu fa yu e drai yu libi. Want san mi e denki nanga san yu e denki no belangrijk. San Gado taki. Go na Spreuken 3 vers 5, bewijs dati. Mi no mus taigi yu fa yu e drai yu libi. A Bijbel mus taigi yu fa yu e drai yu libi. Leisi. Spreuken 3 vers 5. Vertrouw na ini Masra. Ini suma un vertrouw? Na ini Masra. Lut. Na ini Masra. Stefano. Na ini Masra. Ini a pater. Na ini Masra. Leisi. Nanga yu heri ati. Nanga yu heri ati yu mus vertrouw ini Masra. Efu mi e vertrouw ini Masra nanga mi heri ati, zonder twijfel, Gado taki, no du dati, yu sabi san mi o du? Mi no o du en. No nyan dati, mi no o nyan en. Leisi. Èn no bow na tapu yu eigi frustan. San yu no mag du? No bow na tapu yu eigi frustan. Mi denki taki drai yu libi na te yu e luku den video fu dya nanga san yu no mus du? No bow na tapu yu eigi frustan. San mi e denki no belangrijk. San yu e denki no belangrijk. Leisi. Ne dape? Oké. Yu mus vertrouw ini Masra nanga yu heri ati èn yu no mus bow tapu yu eigi denki. Petrus taki san yu mus du, drai yu libi èn teki dopu. Eerste sani san yu mus du na drai yu libi fosi yu dopu. Dus un no man taki over dopu nanga yu ete. Daarom eerste sani san un leri na den geboden. Dan pas un e kon taki over dopu. Zo gaat het. Want fa yu e drai yu libi? Go na mi brada. Psalm 19 vers 7. Da wet fu Masra de sondro fowtu. A wet de san? De sondro fowtu. Ya, a wet no bun, efu yu probeer fu hori yu de fout bezig. San a wet de? A de sondro fowtu. A de sondro fowtu. Leisi. Èn a drai da sili kon baka. San e meki yu drai yu libi? Da wet. Da wet fu Masra di de sondro fowtu e drai a sili kon baka. Dati e meki yu drai yu libi. Want saide? A wet taki yu no mag furu, toch? Efu yu ben furu, san yu o du? A wet taki yu mag niet stelen, dan san yu o du? Yu drai yu libi, toch? Dan yu no e furu moro. Is zo logisch, brada nanga sisa. 1 plus 1 is 2. Mi ben de wan homo, toch? A wet taki yu no mus de wan homo, san yu e du? Yu drai yu libi, toch? Yu no e de wan homo moro. Yu ben begi bel fu wan wetiman, yu ben abi en ini yu oso. Yu drai yu libi, toch? Yu e bron nanga faya, want a Bijbel taki yu mus bron ala den bel nanga faya. Want yu drai yu libi. Ete wan leisi, brada. Psalm 19 vers 7. Da wet fu Masra de sondro fowtu. Ya. Èn a drai da sili kon baka. A wet e drai da sili kon baka. Daarom leki eerste, brada nanga sisa, un leri den wet. Now un o taki over a dopu now. Oké. Efu yu kan herinner a video san un ben meki wantu dei geleden, un ben kari Oude nanga Nieuwe Testament. Èn a tra video san e sluit aan, na fu saide Kristus ben kon. Waarom moest Christus komen? Den tu video dati yu mus luku den. Luku den tu video dati, un no o leisi ala den tekst dati moro. Ini den video dati un e sori ini a Bijbel taki Gado ben meki wan verbond nanga den Israëlieten. A ben meki wan afspraak, a ben meki wan testament, na a sem wortu, nanga den pikin fu Israël. Taki efu unu hori den wet fu Gado, Gado o blesi unu, taki un o de boven ala tra sma, Gado o meki un de a kownu fu a grontapu, so dati un kan go leri den tra rasa, den tra heiden, fu tyari den kon na Gado. Un mus du den wet fu Gado, dan Gado bo blesi un. Un no bo pina leki fa un e pina now, un bo de a top, un no bo de a tere leki fa un de a tere now. Dati na ben a eerste Oude Testament, Oude Verbond. Den sma fu un broko en leki wan boi. Den sma fu un broko en gevaarlijk. Èn Gado ben sweri taki noiti wan dei a o broko en. Ma unu broko en wel. Dan Gado ben heft u meki wan nyun wan. Go, kon go luku en. Go na Amos 3 vers 7. Amos 3 vers 7, brada nanga sisa, wan super belangrijk tekst. Kon leisi en. Amos 3 vers 7. Fu tru, Masra Gado no sa du wan sani sondro fu sori da kibri tori na hem dinari, den profeiti. Masra Gado noiti wan dei o du wan sani fosi a sori en na den dinari fu en, den profeiti fu Israel. Dus ala sani san yu e si na Nieuwe Testament, brada nanga sisa, a ben skrifi ini a Oude Testament kaba. No wan nyun sani. Na gewoon ini a Nieuwe Testament eigenlijk, na fu sori taki a sani san ben skrifi kon psa. A ben skrifi ini a Oude Testament taki a Messias o gebore na Bethlehem, a o dede na a kruis gi den sma fu Israel. Ala den sani dati psa. A ben skrifi ini a Oude Testament taki Jerusalem o vernietig in 70 na Kristus, wi o go ini slavernij nanga slavenschepen, wi o pina moro, ala sma na grontapu e begi wetiman Yesus nanga kruis nanga Kaaba ston fu den moslim. Ala den sani dati kon psa. A skrifi ini a Oude Testament taki Gado, a Messias, a o seni en kon wan tweede leisi fu kon ferlusu unu. Dan a o bow a koninkrijk fu en san o tan fu eeuwig ini a Oude Testament. A skrifi ini a Oude Testament taki a bo meki a nyun verbond, want un broko a owru wan. Dus no wan sani, efu a no skrifi ini a Oude Testament, efu a no ben voorspel ini a Oude Testament, na yu no e begrijp a tekst dati. A wet no e tel moro. Pe a ben voorspel ini a Oude Testament taki wan dei ben o kon pe a wet no o tel moro? Na yu no e begrijp a tekst dati. Dus ala sani san skrifi ini a Nieuwe Testament, ala sani san yu e si, yu mus man feni en ini a Oude Testament terug. Leisi ete wan leisi. Fu tru, Masra Gado no sa du wan sani sondro fu sori da kibri tori na hem dinari, den profeiti. Den profeiti fu Israel, noiti wan dei Gado du wan sani fosi a sori en na den. Dus Gado no dyompo kon pats, bum, ei, Nieuwe Testament. Brats. A ben sori en na den profeiti fu en al langa kba taki a bo meki wan nyun verbond nanga un. A bo seni a manpikin fu en kon fu kon meki a nyun verbond. Want den kaw nanga den krabita sani fu un a no wan moro. Want san den sma fu un ben du? Ei, wi o go sondu yere, kleine. Ready fu go sondu? Poti tu kaw nanga tu krabita ready, dan wi o go sondu. Want wi o kisi vergeving te wi kon offer den. Èn wantu sma e du a sem sani dati tide. E plan den sondu, genade. Go na Yesaya 31, vers 31. A Nieuwe Testament ben voorspel sinds a Oude Testament kba. Èn efu yu ben wani go ini a Oude Testament, efu yu kan herinner a video fu nog, Oude nanga Nieuwe Testament, yu ben heft u, Moses ben meki a Oude Testament, hè, dan a ben sprinkel brudu tapu den sma. Dati na ben a Oude Testament. Ini a Nieuwe Testament, efu yu wani go ini a Nieuwe Testament, yu mus dopu nanga watra. Brudu no o sprenkel moro, te yu dopu nanga watra, dan symbolisch yu accepteer a Nieuwe Testament. Dus efu yu no dopu nanga watra, a no beibi nanga pakro nanga den sani san den e du ini den Babylonisch kerki. Yu mus dopu leki fa a Messias ben dopu ini wan natuurlijk watra, wan kriki, a ze of wan liba. Yu mus dopu so. Eerste sani yu mus drai yu libi, dan pas yu e go dopu. Accepteer a waarheid disi, dan yu e go dopu. A ben voorspel kba, leisi en. Jeremia 31, vers 31. Luku, den dei de kon. So Masra de taki. Suma e taki en? So Masra de taki. Leisi, mi brada. Dati mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel. A o meki wan nyun testament, wan nyun akorderi, wan nyun verbond nanga suma? Nanga da oso fu Israel. Èn nanga da oso fu Yuda. Leisi. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata na ini da dei dati mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da kondre fu Egipti. Den ben tyari un komoto na Egipti, dan Moses ben kiri wan krabita, wan lam. Na wan lam. Na wan lam. Dan a ben sprenkel en tapu den sma. Dati na ben a owru wan, ma a taki a no meki en leki a wan dati moro. Dus wan verandering bo de ini a Nieuw Testament. Dus efu yu wani go kiri kaw nanga krabita moro, yu e siki kba, yu mus e siki. Want den bigisma fu un broko en kba. Dus a nyun wan san a bo meki nanga den sma fu Israel, Nanga Yuda. Nanga Yuda, want a koninkrijk ben prati onder Salomo, hè. A o meki en nanga den sma, dus a Nieuwe Testament nanga suma a meki? Israëlieten. Tra sma welkom. Maar eerst de Joden, dan de niet-Joden, leki fa Paulus taki. Want nanga den a meki en. Dus a ben voorspel on langa kba, tak' a man fu wan verschil o de. En a sem sani san un leisi dyaso. Kon na Hebreeën 8 vers 8. A sem sani san un leisi na Oude Testament, en ete wan leisi, brada nanga sisa. A bigin pisi fu a buku nanga einde fu a buku, a no dati na Nieuwe nanga Oude Testament, yere. Go luku a video Oud en Nieuwe Testament. Na wantu sma e leri sma sani dati fu buruwei, efu yu no go leisi den wet fu Gado, fu yu go lasi, fu yu go lasi. Want efu yu no sabi den wet fu Gado, yu o go lasi. Openbaring 22 vers 14 taki a enigste fasi fu go ini a koninkrijk, te yu e du en wet. En volg a Messias Christus na wan wet tu. Dati skrifi na Deuteronomium 18 vers 18. Leisi, mi brada. Sem sani san un ben leisi taki wan nyun testament, wan nyun verbond, wan nyun akorderi o meki ini a Oude Testament, want Gado no e du wan sani fosi a sori en na den profeet. Amos 3 vers 7. A sem sani dati a disipel e sori taki a psa werkelijk. Leisi, brada. Hebreeën 8 vers 8. Fu di a ben feni fowtu na den ini. A feni fowtu, Gado feni fowtu ini den bigisma fu mi nanga yu. Leisi. A ben taki: Luku, den dei sa kon, san Masra de taki, te mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel, nanga da oso fu Yuda. A tyentyi na Nieuwe Testament nanga ala christenen, zolang yu accepteer Jezus in je hart. Nanga suma a o meki nog steeds, dus nanga suma a Nieuwe Testament meki? Nanga da oso fu Israel, nanga da oso fu Yuda. Leisi. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata fu den na da dei mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da kondre fu Egipte. A no de a sem. Leisi. Bikasi den no ben hori mi akorderi doro. San den sma fu un no ben du? Den no ben hori mi akorderi doro. Yu sabi den sani san den sma fu mi nanga yu du te a kba. En zonder twijfel, ala den ogri san yu e leisi ini a Bijbel. Suma yu denki o du den sani dati moro blakaman? Luku fa un tranga yesi. Un e luku a krakti fu Gado te a kba. Gado panya a Rode Zee gi un, pats. Yu sabi san den sma fu un taki? Ei, kon un srefi meki wan gowtu kaw fu un. Na a gowtu kaw dati du en. Na a sem sani dati den sma fu un fu tapusei e du ete. Gado tyari un lon, Gado puru un onder slavernij fu den wetiman. Tyari un go a tapusei, yu sabi san den sma taki? Na den sopi nanga den biri fu den wetiman. Want suma meki den sopi nanga den biri nanga a fragatiki fu den wetiman? Suma, sortu fraga yu denki ben de na a fragatiki dati? A Nederlandse fraga fosi. No, na a Surinaamse vlag. Sem sani. Dus na Gado yepi den bigisma fu unu. Te na ten kba, den wan fu tapusei owktu, na Gado tyari un go dape, Gado puru un onder den wetiman. Gi un a krakti fu gi den mankeri. En suma yu denki un go gi a eer? Den sani san un meki nanga un eigi anu. San Gado feni unu? Vers 8. Fu di a ben feni fowtu na den ini, a ben taki: Luku, den dei sa kon, so Masra de taki, te mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel, nanga da oso fu Yuda. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata fu den na ini da dei mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da kondre fu Egipte. Bikasi den no ben hori mi akorderi doro. Den sma fu broko a akorderi, leisi. Èn mi no ben broko ede abra den moro. Daarom Gado libi un gi den wetiman nanga ala den tra rasa meki den du san den wani nanga un. Luku den slavenschepen. Luku den wipi dya. Gado libi un gi den, a no ben broko ede nanga un moro. Leisi. So Masra de taki. Suma lati en tu? So Masra de taki. Suma lati en tu meki un e pina? So Masra de taki. Leisi. Bikasi disi de da akorderi di mi sa meki nanga da oso fu Israel baka den dei dati. Go na Yeremia 31 vers 31, dan yu leisi go a ondrosei. Na a sem sani san un e leisi dya. Gado no o du wan sani fosi a sori den profeiti fu en. A sem sani. Leisi. So Masra de taki: Mi sa poti mi wet na ini den prakseri. A o poti singi nanga dansi nanga poti kolekte ini un ati. Mi sa poti mi wet na ini den prakseri. A o poti dyompo go a kerki, drai lontu, singi, sweti, dansi, helemaal taki yu abi genade nanga persoonlijke relatie. San a o poti ini un ati? Mi sa poti mi wet na ini den prakseri. A wet fu Gado e tan voor eeuwig. Dus ini a Nieuwe Testament, Na a wet yu mus hori nog steeds. Dus a verschil no bo de tak' a wet no e tel moro leki fa son sma e leri sma. San bo de a verschil? We sori dati ini a vorige video kba, ma wi o sori en baka. Go na Hebreo. Yu kan leisi a sem sani dyaso na Psalm. Maar Gado no e du wan sani fosi a sori den ala sani san yu e si na Nieuwe Testament e psa ben voorspel kba. Hebreo 10 vers 4. Sem sani dya yu kan leisi ini Psalm tu, ma wi o leisi a wan fu a Nieuwe Testament. Hebreo 10 vers 4. Bikasi a no kan de dati da brudu fu wan kaw nanga krabita sa puru sondu. Dus a verschil bo de tak' un no o go tyari no wan krabita nanga kaw go offer moro. Dati bo de a verschil. A verschil no bo de tak' yu no mus de wan homo, yu no mag nyan agu, yu no mag kiri sma. Den wet e tan voor eeuwig. A wet no bo de a verschil. Na a vergeving, a sani san yu bo mus du fu kisi vergeving fu zonde, dati bo de a verschil. Fosi yu bo mus kiri wan lam, of soms den bo kiri yu. Na so wi ben sa kisi vergeving. Ma nownow, a Gado no wani san. Bikasi a no kan dati da brudu fu wan mankaw nanga krabita sa puru sondu. Dyompo go na 1 Petrus 1 vers 19. Kaw nanga brudu no e tel moro. Kaw brudu nanga den sani dati. Dus dati na a verschil. A verschil, ma altijd wan sani mus de fu kisi vergeving, kon si san na en. A video o langa disi pikinso, brada nanga sisa, want na wan belangrijk sani fu sabi. Wi o gi en fu ala sei. 1 Petrus 1 vers 19. 1 Petrus 1 vers 19. Ma a ben bai u nanga da diri brudu fu Kristus. A no nanga kaw brudu a vergeef u now. Nanga san a vergeef u? Nanga da diri brudu fu Kristus. Dus kaw nanga krabita brudu no e tel moro. A verschil na tak' a seni en manpikin fu kon leki a lam now, daarom den e kari en lam van God. Yu e si en? Makkelijk fu onder begrijpen. Leisi go doro. Leki wan lam disi no ben abi no wan fowtu efu flaka. Hem disi Gado ben sabi fosi grontapu ben meki. Fosi grontapu ben meki, da Kristus ben de kba. Leisi. Ma a ben kon sori ensrefi gi u na den lasti dei. Dus a ben skrifi sensi o langa kba tak' a Mesias bo kon leki wan lam fu sondu ini Yesaya 53. Un no leisi en, yusrefi go leisi Yesaya 53 helemaal. Dus Gado no e du wan sani, Gado no pati bun, ei, Kristus go. A ben voorspel, ala den profeten, Moses ben sabi ala den sani disi kba, ala den tra profeten ben sabi en owktu, leki fa a taki na Amos 3 vers 7. Dus den sma san e taki, Nieuwe Testament, Oude Testament, disi nanga dati. Den no sabi san den e taki, yere brada nanga sisa. Efu wan sma opo en mofo taigi yu a sani dati, waka kmoto dape. Is één boek. Wi e taki over a dopu nog steeds, ma ala den sani disi yu mus begrijp leki eerste fosi yu o begrijp a dopu. Anders yu no o man begrijp a dopu. Oude Testament san Gado ben meki nanga den pikin fu Israel. Te yu ben sondu, sondu na san? Te yu broko a wet. Dus efu mi ben nyan wan agu per ongeluk, dan mi bo tyari wan lam of wan tra meti go fu go kisi vergeving. Efu mi ben de wan homo of mi ben kiri wan sma of mi ben go sribi nanga wan sma frow, mi bo dede nanga mi eigi brudu. Ini a Nieuwe Testament, krabita nanga kaw no de moro. Ma un leisi so net na 1 Petrus taki a Mesias a seni kon leki a lam dati now. Ma a wan fasi de fu yu mus aksepteri en. A no gewoon ala sma. Want efu na ben ala sma, dan a liever un kan go du kon, ei, san un sidon tan e du? San un meki tra sani de fu go du ini a grontapu, go suku pikin meisje tapu strati. Want dan ala sma kba. A no ala sma, suma den sma san o go a hel. Dus wan fasi de fu yu mus aksepteri a Nieuwe Testament, brada nanga sisa. Efu yu no o dopu nanga watra, yu kan sabi ala den Bijbeltekst, dan mi no wan Hebrew, Yesus na wan blakaman. Ai, luku Moses srefi na wan blakaman. Ei, Petrus, blakaman. No wan fu den sani dati no e tel. Wetiman ben pina un. Yu kan sabi a heri buku, efu yu no dopu nanga watra, leki fa a Mesias ben dopu, leki fa ala den disipel ben dopu sma, yu no de ini a Nieuwe Verbond, yu no de ini a Nieuwe Testament. Dopu nanga watra na a enigste fasi fa yu e go ini a Nieuwe Testament. A Nieuw Verbond, want a owru wan broko. Nyun sani no e psa. Kon na Yesaya 46 vers 10. Yesaya 46 vers 10. Mi de taki fu da kaba na da bigin. Gado e taki fu a kaba sensi a bigin. Dus sensi ini a Oude Testament a ben taki fu den sani kba. Ete wan leisi. Mi de taki fu da kaba na da bigin. Mi ben taki fu da kaba na da bigin. Ala dape. Èn fu den owru ten mi ben taki sani disi no ben pasa ete. Aha. Wan sani san no ben psa ete. A sani fu a dopu dya, a no wan nyun sani. Sensi den oude profeiten ben sabi taki wan ten o kon pe krabita brudu no o tel moro, na watra yu mus wasi wan leisi, dan yu o kisi vergeving. A no wan nyun sani, brada nanga sisa. Son sma e meki yu denki taki hernieuw. Want san psa, Rooms-Katholiek kerk nanga den tra sma go du a sani disi nanga a Bijbel. Waar is het? Even. Luku dya. Nieuw. A bladzijde disi, ete wan leisi, brada nanga sisa. Na poti den poti en dape. Is één boek, na wan buku. Dus ala den sani leisi, ete wan leisi, mi brada. Mi de taki fu da kaba na da bigin. Èn fu den owru ten mi ben taki sani disi no ben pasa ete. Kon luku wan sani san no ben psa ete. Go na Yesaya 1 vers 16 go doro 20. Kon luku taki Yesaya ben sabi taki dopu ten bo kon. Wan fasi fa fu wasi yu kon krin, na ben de watra, a no kaw brudu moro. Kon go luku, a dopu ben voorspel sensi on langa kba. Yesaya 1. Du ede. Yesaya 1 vers 1. Leisi. No, yu bigin 1. Bigin 16. Yesaya 1 vers 16. Leisi, brada. Wasi usrefi. Èn meki usrefi kon krin. San yu mus du? Wasi usrefi. Ya. Èn meki usrefi kon krin. Fa yu e kon krin? Wasi usrefi èn meki usrefi kon krin. Yu mus wasi yusrefi. Èn meki yusrefi kon krin. Puru un takrudu komopo na fesi mi ai. Leisi en helemaal ete wan leisi. Wasi usrefi. Èn meki usrefi kon krin. Dus yu mus wasi yusrefi nanga watra, dus dati na a dopu. Èn san? Puru un takrudu komopo na fesi mi ai. Dus te yu dopu, san yu no e du moro? Puru un takrudu komopo na fesi mi ai. Yu ben e fufuru. Puru un takrudu komopo na fesi mi ai. Ala sondu san yu ben e du, ala wet san yu ben e broko, yu sabi den kba, dus te yu dopu, yu puru den takru dati komoto fu Gado fesi ai. Leisi. Tapu fu du ogri. San yu mus du? Tapu fu du ogri. Dus te yu dopu, san yu mus du? Tapu fu du ogri. Yu ben e du ogri a fosi fosi yu kon dopu. Yu ben e smoko marijuana. Ya, ya, ya. Na wan sondu tu. Gado taki yu mus de helder, yu mus de helder altijd. Dus yu kan dringi, ma yu no mus drungu. Te yu smoko, yu e hei, yu no mag hei, yu ferstan mus de krin 24/7. Efu yu ben e kiri sma, efu yu ben e vernietig yu tempel nanga sigaret, nanga ala den vergif, noem maar op. Homo, pornografie, ala den sortu sani san den sma ben e du, mi ben e du den tu, ala un, no wan sma no bun. Ma te yu dopu, san yu mus du? Tapu fu du ogri. Yu ben e abi feyanti nanga sma heri dei, san yu mus du? Tapu fu du ogri. Leisi. Leri fu du bun. San yu mus leri fu du te yu kon dopu? Leri fu du bun. Yu mus leri fu du bun. Dus efu yu ben abi wan trobi nanga wantu sma, brada nanga sisa, fosi unu dopu e dopu sma. En dat gaan we binnenkort doen. Bun furu sma, sma lai fu dopu. Luku un nommer dyaso. Yu aksepteri a waarheid disi kba. Yu sabi taki yu na wan Israëliet. Winsi yu a no wan Israëliet. Winsi yu na wan heiden. Wan heiden na wan niet-Israëliet. Yu aksepteri a waarheid disi, un opdracht na fu dopu ala nasi. Ma un o leri a waarheid. A no te wetiman nanga Sneisi nanga blakaman sidon dape, dan un no, ei, kon un no taki neks taki, yu snapu. Un e taki en, yu snapu, wan blakaman Bijbel taki. Dus wi suma de, un o sori a waarheid, maar iedereen is welkom. Efu yu ben abi vijandschap nanga wan sma, yu e go meki en bun. Mi no taki yu go tron a sma mati. Ma go meki en bun, seka a sma anu, bied yu verontschuldiging, klaar. Leri fu du san? Leri fu du bun. Leisi. Suku bun. Suku bun. Krutu. Yepi da sma. Sorry. Yepi da suma disi de pina. Yepi den pôtisma. Wan fasi fu yepi den pôtisma, Bijbel taki waarheid o meki yu kon vrij. Un o meki waarheid meki den sma kon vrij. Un o go na tv, yu go prati a wortu disi na bun bigi. Dus un mus yepi pôtisma. Fa na beste fasi fu meki wan sma kon vrij? A Bijbel taki waarheid. Un mus gi den sma a waarheid disi. Son sma e sidon dape e bai bun diri blond weave, e denki taki en na neks, terwijl a lolo takru ini san a man nanga en abi dya. Son sma o taki. Na a sem wan, a Mesias, a ben a kownu fu kownu, a ben ala den disipel, a ben Moses kari kon. Dus efu den sma sabi a waarheid dati, den no o pina densrefi moro. Luku omeni sma e lon e bleach densrefi. E denki taki, wel, Yesus na wetiman, dan mi blaka, dan mi no bun. Terwijl te yu sabi taki a ben wan blakaman leki yu, gi a waarheid disi, den sma fu wi o kon frei. Den sma fu wi e hati densrefi. Blakaman kon taigi den wan sani, den no o bribi. Want blakaman na neks, want wetiman na Gado. Te yu gi den sma waarheid, winsi na wan pôtisma o kon frei, o kon aksepteri ensrefi moro. A beste fasi fu yepi den pôtisma na fu gi den a waarheid. Yu na bakapikin fu a kownu fu kownu fu a heri grontapu. Leisi go doro. Yepi da suma disi de pina. Un mus yepi den sma san e pina. Krutu da suma sondro wan tata nanga leti. Un mus yepi den sma san no abi mama nanga papa moro, un mus yepi den tu. Leisi. Begi gi da weduw. Un mus begi gi den weduw, un mus yepi den sma san no abi masra moro. Leisi. Kon now. Èn meki wi prakseri makandra. Un kon now. Dan un bigin prakseri makandra. Un kon sama. Leisi. Masra de taki. Suma taki? Masra de taki. Na den brada fu 12 lo sidon fersen wan sani. Masra de taki. Masra Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob taki a heri sani disi. Dus ya, den sma ben sabi over dopu kba, ma a ten no ben doro ete. Now, brada, na ala dape. A e go doro, leisi. Alwasi un sondu de redi. Son sma e sidon e bereken taki boi, mi no bun, mi pori. Mi pori fu du a wroko disi helemaal. Den sani san mi du furu, luku ala mi anu nanga budu, soms a so yu e sidon e denki. Alwasi un sondu de redi. Winsi yu sondu redi span wan heri weti krosi. A no pikin so ogri yu ben ogri. Yu ben e kba ala den sma frow nanga den sma man. Yu ben, ya. Problem no de. Want san Gado taki, san Gado taki, a no mi taki. Mi no man yepi yu fergefi yu sondu. San Gado taki, leisi. Alwasi un sondu de redi, den sa de weti leki katun. Ala yu weti leki katun figi gwe. A heri brudu san ben de na yu anu e figi gwe. Leki eerste, yu drai, yu mus stop du en. Dan yu aksepteri a waarheid disi, dan yu teki dopu, dan san o psa? Helemaal ete wan leisi, winsi yu sondu. Alwasi un sondu de redi. Sondu na te yu broko a wet, leisi. Den sa de weti leki katun. Leisi, mi brada. Alwasi den redi leki skarlaken. Winsi den redi moro, a moro faya redi, a no pikin so sondu yu du. San o psa nanga den? Den sa de leki wol. Dus Gado e gi yu ete wan kans. Dati, brada nanga sisa, na genade. A no a sani san son sma e meki yu denki taki, hei, na fu span, kiri sma, fufuru, genade. No. Na den owru sani san yu ben du, want san ede, son bun furu fu mi, bun furu fu unu no ben sabi den sani dyaso. Gado na wan rechtvaardig fasi Gado. Gado na wan rechtvaardig Gado. Mi bigi Gado boi. Mi ben wani nyan wan heri heri agwa pe mi sidon. Ik wist het niet. Dus Gado rechtvaardig. Yu sabi taki den man e leri unu, vooral tv, taki na efu yu suku sma frow na wan bun sani, faya yere, a man dati na wan fayaman. Moro frow yu abi, moro bun yu bun. Wi a man abi a masra kba. Mi faya toch, a sma lusu a man teki mi toch. Pikin meisje nownow. Moro yu huru, moro yu faya toch. Luku ala den toto a mi skin. Dus den sma no ben sabi. Un no ben sabi. Pas te yu aksepteri a waarheid, dan yu bied yu verontschuldiging, Gado vergeef mi, ik wist het niet. Dan yu go teki dopu, dan san te yu teki dopu o psa bigin helemaal. Kon now, èn meki wi prakseri makandra. Masra taki. Dus yu prakseri san yu ben du a fout. Yu mus sabi san yu ben du. No, yu go sutu, mi no ben du ogri. No. Yu mus sabi san yu ben du fout. Daarom yu mus sabi a wet. Dus vanaf Genesis te nanga Deuteronomium e leri yu den wet fu Gado, san no mag nanga san no mag. No fergiti, yu no mag tyari krabita go moro, yu e go kiri sma moro. Ma de rest fu den wet yu mus du ete. Leisi. Alwasi un sondu de redi, den sa de weti leki katun. Yu o kisi vergeving. Leisi. Alwasi den de redi leki skarlaken, den sa de leki wol. Leisi. Efu un wani. Efu yu wani. Efu yu no wani aksepteri a waarheid disi, èn yu no wani teki dopu, Gado sabi san a o du nanga yu. Ma pas efu yu wani aksepteri a waarheid disi, leisi. Èn un gi yesi. Èn yu arki. Genade, brada, yu no abi span agu. Yu mus du san? Èn un gi yesi. Yu no mag furu. Èn un gi yesi. Yu no mag begi wetiman foto fu den san den wetiman slavenmeester teken, den e kari Yesus. Èn un gi yesi. Gado dei na sabat, a no sonde mamanten. Èn un gi yesi. Yu mus gi yesi. Respeki yu p'pa nanga yu m'ma. A no yu mati, yu p'pa nanga yu m'ma a no yu mati, yu mus respekteri den. Èn yu du san? Èn un gi yesi. Yu mus gi yesi na en wet. Den geboden, a no 10 nomo, den 600 zoveel geboden. Èn den no moeilijk. Makkelijk san. San san buskondre sma ben du gewoon leki un traditie, kba te wan man e menstrueer, yu no mag nyan brudu, pikin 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 san san un sabi kba. Ma kerki kon leri un taki na afgoderij. Yu sabi taki den tapusei sma ben abi kina dei? Sabat fu a Bijbel. Kerki taki na afgoderij, teki sonde. Dus un mus drai un libi efu un wani, leisi ete wan leisi. Efu un wani, èn un gi yesi. Èn un gi yesi. Un sa nyan fu a bon fu a kondre. Dan yu sa nyan fu a bon fu libi, brada nanga sisa. Sowan. A ben skrifi sensi ten ini a Oude Testament kba taki a sma san o bai yu fri fu un sondu, a verlosser o kon baka. A no nyun sani, mi brada. Leisi. Yesaya 59, vers 20. Èn a suma disi mi e bai baka sa kon na Sion. A Mesias o kon na Sion, Israel. Leisi. Èn a sa kon na den suma disi drai gowe fu sondu. Den sma san, suma Mesias kon gi, suma den sma san o kon. Den suma disi drai gowe fu sondu. Den sma san stop broko a wet. Want ensrefi taki en, den man ben kon aksi san a man mus du fu a go ini a koninkrijk, san a piki a man? Oh, de wet. Leisi go doro. Èn a sa kon na den suma disi drai gowe fu sondu na ini Yakob. A den sma fu Yakob na den sma fu Israel. Go na Hebreeën 9 vers 15, mi brada. Hebreeën 9 vers 15. Bikasi fu disi a de a mindriman fu a Nyun Testamenti. A Mesias, ne en na a mindriman fu a Nyun Testament. Fosi a ben de wan lam, now na en na a mindriman, want na en na a lam dati. Leisi. Sodati doro en dede a ben pai fu den sondu disi ben de na ondro a Fosi Testamenti. Dus doro en dede, den sondu san ben de onder a Oude Testament, den sondu fosi yu ben dopu, want solanga yu no dopu, yu de ondro a Oude Testament ete, èn nanga yu eigi brudu yu o abi fu pai fu en. Dus doro en dede a pai gi den sondu kba, dus den owru fowtu san yu ben meki di yu no ben sabi a waarheid disi ete, Gado no o strafu yu fu den. Dati na a belangrijk sani fu a dopu. Want yu no man pai fu den sondu san yu ben du fosi un kon ini a waarheid. Den furu tumsi di na hel wi o nanga yu o go efu Gado no ben gi un vergeving doro te un accepteer dopu. Dus helemaal ete wan leisi. Bikasi fu disi a de a mindriman fu a Nyun Testamenti. Sodati doro en dede a ben pai fu den sondu disi ben de na ondro a Fosi Testamenti. Leisi. Sodati den suma disi a ben kari sa kisi a pramisi fu a erfenis fu tego. A sani dya no wan nyun sani yere. A skrifi na Yesaya 53. Un no o leisi en, ma yu srefi go leisi en. Leisi, mi brada. Bikasi wan testamenti abi makti na baka a ten di wan suma dede. Leisi. Ma a no abi krakti kwetikweti solanga a suma disi ben meki en de na libi ete. Dus ala ten den meki wan verbond, wan sani mus dede. Luku fanafu a Oude Testament, te Gado meki wan verbond, te den, vooral ini a ten fu Moses, den e kiri wan lam. Daarom a Mesias ben abi fu dede. Na ala dape. Fu dati ede, a Fosi Testamenti no ben meki sondro brudu. Yu si? Brudu de, altijd brudu de fanowdu. A ben de wan lam brudu, soms na ben yu brudu. Dyompo go na 22. Vers 22. Èn un kan taki dati nanga a wet. Nanga a wet, ala sma san e hori a wet, leisi. Pikinso moro dan ala sani de krin nanga brudu. Na brudu wan kan krin sondu. Ini a Oude Testament na ben yu brudu of na ben wan lam brudu. Ini a Nieuwe Testament a brudu fu a Mesias. Dus na brudu wan e puru sondu. Leisi. Èn sondro trowe brudu, pardon no de. Na mi taki a sani dati. Masra taki. Leisi ete wan leisi. Èn sondro trowe brudu, pardon no de. Yu no man kisi pardon sondro brudu. Dus efu yu na wan sma san no e bribi na a Mesias. Want yu abi wantu sma san e taki, ya, Yesus na wan blakaman, ya, ma mi no e bribi ini Yesus. Yesus no ben de ete. Wantu sma de san no e bribi na a Mesias. Pe den lam nanga den krabita san yu e offer de? Want efu yu no offer lam nanga kabrita, yu mus dede. Èn winsi offerlam nanga kabiten, na te yu e lasi, Gado no aksepteri en. Dus brudu de fanowdu, daarom den christen e taki a sani. Bloed van Jezus, den no e lei. Den no e begrijp san den e taki, ma den no e lei. Now, kon un luku, a Mesias taki un mus dopu en. Un mus volg en, un mus du san en ben du. A Oude Testament srefi seni un taki na watra wasi yu mus wasi kon krin. Kon un go luku efu na beibi den ben tyari en go drupel wantu sani na en ede, na so den mamanten, nanga wan man nanga wan puntig vet fu Dagon, nanga wan pakro. Kon un luku fa a Mesias dopu. Un mus volg en voetstap. San a du, dati un mus du toch? Ya. Kon un go luku fa a dopu. Mateus 3 vers 13. Da Kristus ben komopo fu Galilea, go na Yordan. Go na wan liba, a Yordan liba. A no na wan krab, a no na wan pikin schaal, nanga wan pakro sani, of wan zwembad of den sortu sani dati. A go na pe? Go na Yordan liba na Yohanes, fu meki a dopu hem. Leisi. Ma Yohanes ben tapu hem, èn a ben taki: Mi abi fanowdu fu yu dopu mi. Dus Yohanes ben si taki na a Mesias, èn dan a man ben taki: No man, yu bigi tumsi, mi no man dopu yu. Leisi. Fa yu de kon na mi dan? Leisi. Kristus ben taki gi hem taki: Meki a pasa now. Bikasi so a de fiti fu du ala wi plekti leti. Na so un mus du. Leisi. Da a ben gi hem pasi. Da di Kristus ben dopu kaba, a ben komopo fu da watra. A go ini a liba go dopu. Leisi go doro. Èn luku, hemel ben kon opo na hem tapu. Leisi. Èn a ben si da Yeye fu Gado ben saka kon na ondro leki wan doifi. A Santa Yeye kon tapu en. Leisi. Èn a ben tan na hem tapu. Èn luku, wan sten komopo fu hemel disi ben taki: Leisi. Disi de mi lobiman pikin. Nanga hem mi abi bigi prisiri. Leisi. Okidoki. Un si fa a Mesias dopu kba, dus na so unsrefi mus dopu tu. Ini wan natuurlijk watra. A no nanga pikin pakro sani of pikin theeketel tapu beibi ede èn den fu sani dati, na bigi bigi sma ben de kba di a go dopu. Want fa yu o bribi efu yu no de bigi bigi sma, yu de volwassen, yu ferstan mus krin taki: Oké, mi wani volg Gado now. Dan yu e go teki dopu. San na a symbolisch sani fu a dopu? Kon na 1 Petrus 3 vers 21. Kon luku san na a bedoeling fu a dopu. Un sabi kba taki un mus dopu, tra fasi no de. Ma un e begrijp san yu e du toch? A dopu abi wan symbolisch betekenis. Dus yu no mus denki a gewoon watra. Son sma no e bribi ini dopu, hè. Son sma e bribi taki, ya, efu yu go nati na gewoon yu nati, no. Na wan symbolisch sani. A abi wan betekenis. Gado taki yu mus du en, dan yu mus du en. Leisi, brada. 1 Petrus 3 vers 20. Disi no ben gi yesi fosi. Wantu sma ben de san no ben gi yesi. Leisi. Di Gado ben hori pasensi na ini den dei di Noa ben meki da ark klari. Wantu sma ben kopo hisi san den sma ben du na a ten fu Noa. Na leki nownow ete. Wantu sma no wani yere. Yo, yu brada de siki. Leisi, brada. Èn wantu nomo, wan aiti suma. Aiti sma nomo ben wani yere. Disi na wan sani fu sori, brada nanga sisa, yu no mus go luku nummer. Fu ala den sma san ben de na a grontapu, aiti sma nomo, aiti. Daarom a Mesias srefi taki, a smara pasi na weinig sma wani teki en, a bradi pasi na bun furu. Luku, tu, dri, fo, feifi, brada, siksi. No, a kerki bigi zodanig taki na stadion den mus. Yu lasi kba, ma yu no sabi. Weinig sma wani teki a waarheid. Aiti sma nomo ben teki a waarheid. No luku a nummer, brada nanga sisa. Furu sma no teki a waarheid, disi Gado taki en kba. Leisi. Wan aiti suma ben tan na libi na tapu watra. Vers 21. Na so wan ben gersi fasi da dopu de ferlusu un. San a dopu e du? Na so wan gersi fasi da dopu de ferlusu un. A dopu e ferlusu un na precies so wan gersi fasi. Na ala dape? Leisi. No nanga da puru fu da doti fu da skin. Dus a no taki yu e go wasi skin puru stof nanga doti, nee. Leisi. Ma da pikin baka fu wan bun konsensi na Gado. A gi wan bun konsensi na Gado. Te yu saka go ini a watra dati, te yu opo kon baka, yu e firi lichti direct. Letterlijk yu e firi lichti, mi dopu. Vooral te yu sabi a waarheid disi kba, yu e go firi lichti. En werkelijk a lichti san yu e firi dape na den bun bigi sondu san yu ben e du a fesi, na den kmoto a yu tapu. Yu kon krin, yu geboren opnieuw. Dati a Mesias ben bedoel nanga geboren opnieuw. Leer ala sani opnieuw. Dan yu go dopu kisi. Fergiti ala sani san yu ben leri fu den falsi geloof fu den slavenmeester. Dan yu kon leri opnieuw, dan yu teki dopu. Na ala dati. Leisi. Ma da piki baka fu wan bun konsensi na Gado. Doro da opo baka fu Kristus. Doro a opo baka fu Kristus, dan yu dopu, dan yu aksepteri a sani dati now. Moro verhaal de ini a Bijbel fa sma ben dopu. Ma un no o go na ala den. Leki a wan fu Handelingen 8. Pe den ben dopu a man fu Ethiopië. A eerste san den du nanga a man, den leri a man san na a wani fu Gado, leki eerste. Leri en den geboden, leri en over a Messias, dan pas den dopu a man. Dus na dati un e du. Go na Hebreeën 10, vers 26. Want kon un taki, yu kon dopu, un e dopu sma. Yu kon fu kon dopu, èn yu bereken taki genade, genade de, genade brada nanga sisa, genade. Den sma lobi a genade. Dati wani taki den kan sondu vrij. Ya, taki genade brada. Sondu met opzet. Dus a no te yu go dopu, brada nanga sisa. Ala sondu san yu sondu baka dati, ala wet san yu broko baka dati, na yusrefi opo yu feni. Son genade no de wan sani fu tego leki fa son sma e meki yu denki. Ya, genade. Genade, genade, genade. A genade wortu e vernietig omeni yeye, den no sabi niet eens. Efu na so, dan san mi e go du ini kerki efu genade de? Efu genade de fu eeuwig, dan san mi e proberi ini a fu so na fu san fesi Gado, genade toch, Gado. San yu de hel de efu genade, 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 genade. Genade no de fu tego, brada nanga sisa, te yu kon sabi a waarheid disi kba. Efu yu abi 3 miljoen vrouw, yu abi fu libi den teki wan. Efu yu ben abi ogri san yu ben e du, yu ben e suku sma nanga trobi, yu abi e bonu wisman, ala den sortu sani dati. Yu abi fu libi ala wan, vergeving no de gi yu moro. Wan leisi nomo yu e kisi en. A Messias e teki ala. Yu kan kisi vergeving, altijd yu o slip. Mi o taki no wan sma no perfect, te yu kon dopu dan yu perfect helemaal. A Bijbel taki wan koniman e slip èn a man e fadon seibi leisi, san a man e du? A man e opo baka. Efu mi slip even, mi e opo baka, mi go begi fu verontschuldiging, Gado sabi fa a o du nanga yu. Ma mi opo baka, mi fadon, mi o tan didon yere. Nee, yu e fadon seibi leisi, yu e opo baka. Ma efu yu go sondu met opzet. Leisi en, mi brada. Hebreeën 10, vers 26. Bikasi efu wi du sondu fu ekspresi. Yu sabi taki yu no mus go du sondu. Yu sabi taki yu no mus suku buurman vrouw. Yu sabi taki yu no mus nyan agu. Yu de sabi, sabi, sabi taki yu no mus go du ogri. Leisi en. Di wi ben kisi da sabi fu da waarheid kaba. Dus yu kon kisi a waarheid disi met opzet. Yu sabi èn yu poti baka, genade man. Leisi. Dan no wan ofrandi libi moro gi wi sondu. No wan vergeving no de, no ofrandi moro. Want na wan leisi nomo a Messias dede, ala leisi yu e soko dede gi. Oh, Stefano sondu baka, kon go dede tongo leisi gi en na a kruis. Son sma, den sma, den sabi suma mi e taki. Den no e leri sma den sani disi. Oh, genade, heri dei sondu mamanten. Den no e leri den sma den taki te yu go sondu met opzet. Èn den no e leri den wet niet eens, den no sabi niet eens san sondu. Leisi helemaal ete wan leisi, mi brada. Bikasi efu wi du sondu fu ekspresi, di wi ben kisi da sabi fu da waarheid kaba, dan no wan ofrandi libi moro gi wi sondu. Efu yu go sondu met opzet, no wan ofrandi no libi gi yu sondu moro. Leisi. Ma nanga frede wi kan luku fu da krutu nanga da faya atibron disi sa nyan den feyanti. Nanga frede yu o sidon e bereken fa a oordeel fu Gado o kon. Dus te yu baka, te yu dopu kba, ne yu go du yu sondu met opzet. Da brudu dati o de na yu eigi anu. A Messias no o kon dede gi yu moro. Na ala dati. Oké dan. Go now na Amos. Amos 3 vers 3. Want a Messias taki natuurlijk un no mus verlaat a bijeenkomst. Un mus de nanga unsrefi. Altijd, te yu kon ini a waarheid dyaso kba, yu mus hari kon miti un brada kon go du a wroko leki fa yu sabi kba. Hari kon meki un e stuka sama tapu a sabat kon go du a wroko. Maar leki fa yu sabi, Verschillende leri de ini a grontapu, verschillende leri, tra man e bribi disi, tra man e bribi dati, tra man e bribi wetiman Yesus, tra man e bribi genade, tra man e bribi taki wet no e, tra man e bribi omeni sortu sani, hel no e bestaan, yu man teki 20 frow, solanga yu man so, omeni sortu sani sma e bribi. San Gado taki, Amos 3 vers 3. Amos 3 vers 3. Tu suma kan waka makandra efu den no agri fosi? Tu sma man waka samen pe den no de eens? Ei, Stefano, kon go a bond. Yu wani go a Zorg en Hoop. Kon go a bond. Yu wani Zorg, kon go a bond, kon go a Zorg en Hoop. Fa wi o du waka samen? Wi o go a bond? Ya toch? Oké, kon go a bond. Na so tu sma e waka samen. Un mus de eens samen. Dus efu yu o hari kon na un dya, yu mus de eens, a no nanga unu, unu de eens nanga a Bijbel. Yusrefi wi abi fu de eens nanga a Bijbel. Dus te yu de eens nanga a Bijbel, mi de eens nanga a Bijbel, brada Stefano de eens nanga a Bijbel, dan ala un de eens. Na so man dya e teki en. Efu yu wani kon, Haile Selassie na kownu, no. Haile Selassie na wan kownu fu Ethiopië, gewoon na wan libisma. Marihuana a no fu smoko. Marihuana bun gi yu, ma a no fu lolo, dan yu smoko. Yu kan, omeni dresi den e meki anga en, den e teki a olive fu dresi, den dringi te fu en, ma a no fu lolo smoko. No wan wetiman Yesus no e kon na un tapu dya. No wan sonde mamanten singi dyompo drai lontu, un no e go suku sma frow, un no e go tyele. A un Bijbel de fu studeri, dus efu yu wani kon samen nanga un, yu mus de eens nanga a Bijbel, dus un de eens nanga a Bijbel, leisi ete wan leisi. Bun furu sani de moro. Tu suma kan waka makandra efu den no agri fosi? Tu sma no man waka makandra efu den no agri. Unu, efu un no man de eens, un no man waka samen. Mi no kan e kari wan nen fu Gado so, dan yu e kari wan tra nen fu Gado so. Wi e leri wan sma so wan sani, dan yu e leri wan sma wan tra sani so, wi e leri den sma taki den mus dopu, wi e taigi den taki den no abi fu dopu. Un no man waka samen, yu no man moksi nanga unu. Ei, begrijp ons niet verkeerd. Mi nanga yu na brada. Wi a no feyanti. Ma unu no man go leri sma samen. Te un miti na ai, on fa cool toch, ala sani bun, klaar. Disi tori fu un, ma fu go ini a wortu taki un o go leri sma, unu, yu no man teki nanga unu. Un fu 12 lo e bribi ini a Bijbel. A Bijbel e taki over de 12 lo van kaf tot kaf. Un na bakapikin fu de 12 lo. Buskondre sma srefi ben e taki over a 12 lo. Dati na logisch, a e pasi na un traditie, pasi na a Bijbel. Dan wan moi sani fu teki direct. 2 Korintiërs 6 vers 14. No tai unsrefi makandra nanga suma disi no de bribi. Efu yu no e bribi, yu no man teki nanga un. Ya, Gado no e bestaan, Bijbel na wetiman buku, brada. Go na den presi pe den e taki a sani dati. Un dya e bribi. Leisi. Bikasi sortu gemeenschap den rechtvaardige suma abi nanga den suma disi no de rechtvaardige? Sortu gemeenschap un abi nanga yu? Leisi. Èn sortu wrokoleti abi nanga dungru? Efu yu wani go trowe watra begi go ron, san yu e kon du nanga un? Un no abi a sani dati samen. Leisi. Èn sortu akoderi Kristus abi nanga Belial? Sortu gemeenschap a Mesias abi nanga den falsi gado, wan fu den na ben Belial. Na ala dati. Èn sortu pisi wroko wan bribisuma abi nanga wan suma disi no de bribi? Sortu, un e wroko toch, un e prati a wortu toch, un e bribi toch. Son sma no e bribi èn den no wani prati a wortu, un no abi gemeenschap nanga yu. Un na brada nanga sisa nog steeds. Ma a no tapu a gebied dya. A no tapu a gebied dya. Leisi. Èn sortu akoderi da tempel fu Gado abi nanga den popki? Un na a tempel fu Gado. Un skin, na Bijbel taki na a tempel fu Gado. San yu abi te maken nanga wetiman Yesus? San yu abi te maken nanga popki? San yu abi te maken nanga fragati? San yu abi te maken nanga siksi anu Buddha? San yu abi te maken nanga Kaaba ston na Mekka? San yu abi te maken nanga den? Efu yu wani du den lei, suma na mi fu oordeel? Yu e du san yu wani. Ma unu, yu no man moksi nanga un, un e bribi ini a Bijbel. Na ala dati. Bikasi un de da tempel fu da libilibi Gado. Na mi taki. Un na a tempel fu a libilibi Gado. Yu skin na a tempel fu a libilibi Gado. Brada nanga sisa, un e bribi taki, a Bijbel un e bribi, yu mus dopu fu kisi vergeving, na so wan yu e kon ini a Nieuwe Testament, nanga watra. Ya. Un e bribi taki a echte nen fu a Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob, na den a gi Moses na Exodus 3. Na Ahaya Asher Ahaya in Hebreeuws. A mi de di mi de. Dati na Gado echte nen. Ala den tra sani san yu e yere, na titel san den go gi Gado zomaar. Yehovah, Yahweh, kari en fa yu wani, na titel. Gado echte nen na mi de di mi de. Dati na en nen, ala dati a taki. Ahaya, Asher Ahaya in Hebreeuws. A Mesias nen, a no Yeshua, a no Jezus. Na Yeshaya betekent verlosser in a Hebreeuws. Wi e bewijs ala den sani dyaso, un no e taki sani zomaar. Efu un no man bewijs wan sani, un no e taki en. Wi e bewijs so san na echte nen fu Gado in Hebreeuws nanga echte nen fu en manpikin. Want no fergiti, christendom san kmoto fu Rooms-Katholiek Kerk na den Romeinen slavenmeester san leri un ala den vals didibri feestdagen nanga ala den didibri sani fu den, na den srefi kon gi a nen. Den print, a Bijbel e taigi un fa den bo go ini a Bijbel nanga den vals pen. Ma Gado openbaar ala den sani dati gi un na eindtijd dyaso. Dus Gado echte nen na Ahaya, en manpikin nen na Yeshaya. Wi e bribi ini a Oude nanga a Nieuwe Testament. Wi e bribi ini a Apocrypha, dati na den 14 buku san den man puru uit a Bijbel, a mus de ini sei. Èn a Bijbel dyaso, ala den 14 buku dati de erbij. Wi e bribi ini a buku fu Yesher. A Bijbel taki yu mus leisi a buku fu Yesher. Dati na wan buku san den ben kibri gi yu onlanga tu. Wi abi en, yu bel un tapu a nummer dya, wi e seni en gi yu. Wi e bribi ini a buku fu Enoch. Wi e bribi ini ala den buku dati. Na a heri Bijbel. Ya. Wi e bribi ook tu tak' a Mesias a no wetiman. Kristus na wan blakaman. Wi e bribi tak' den Israëlieten. Leisi en. Mateus 24 vers 24. Leisi, mi brada. Bikasi falsi Kristus sa opo, nanga falsi profeiti. Bun furu falsi profeiti nanga falsi Kristus kan opo. Wi e bribi ini a wan di a Bijbel taki. Den tra man e bribi ini wan Kristus nanga wantu tra sani san den no man bewijs uit a Bijbel. Den sani san den e bribi ini den kerki nanga den presipresi fu den, den no man bewijs den uit a Bijbel. Den e hori a Bijbel ini den anu, ma den no man bewijs den. Dus unu e bribi tak' a Mesias na wan blakaman. A Bijbel taki. Ya? A no hard. Di mi ben denki tak' na wan wetiman, mi ben e volg en. Now mi kon si tak' na wan sma leki mi buba. Mi e moro volg en hebi. Want na mi brada. Black brother. Yu e si? Wi e bribi tak' den blakaman nanga den ingi, den bakapikin fu slaven, den na den Israëlieten fu a Bijbel. Heiden, ala tra ras welkom. Maar yu no e kon disrespect den pikin fu Israël. Iedereen is welkom. Wi e bribi ook tu tak' den geboden fu Gado e tel voor eeuwig. Èn na den yu mus hori, leki fa a Mesias taki, yu mus bribi ini a Mesias. Èn yu mus hori den geboden, den sabat, un no e nyan agu, karko, den feestdagen, ala yu mus hori. Un no e go volg no wan heiden christen feestdag. No wan praten in tongen, no e kon psa dya, pa, pa, pa. No wan kerstfeest, no wan Pasen. Yu e si? No wan flyer fu wetiman, un no e prati gi sma. Efu yu de eens nanga ala den sani dati, un no e begi Allah, no wan Selassie. Yu e begrijp? Dus un no e kon persi sani gi ala sani san un e taki dyaso, efu un no man bewijs nanga Bijbel, un no e taki. Toekomstig un o bewijs ala den sani disi nanga Bijbel. Toekomstig un o meki den video dati. Yu e si? Hel na wan presi pe e bestaan gi den zondaar. Zondaar na wan sma san e sondu vrijwillig. Oh, agu, yu sori wan sma pe a skrifi taki yu no man broko, oh, genade. Hel na gi yu, hel na wan letterlijk presi. Son sma e leri taki a no, na grebi. Hel na wan letterlijk presi nanga faya. Satan nanga den sma san e volg Satan o go ini sei. Hemel o de a grontapu dyaso. No wan sma no e opo go a loktu go ini a wroko go tan. A Bijbel no e leri sma a sani dati, na wantu tekst den e drai. A koninkrijk o saka kon a grontapu. Te yu e begi a Onze Vader, san den e taki? Uw koninkrijk komen. Wij gaan naar uw koninkrijk. Koninkrijk o kon dyaso, a grontapu dyaso wi o de. Gado meki grontapu gi libisma, a koninkrijk o saka kon dya. Èn Gado srefi o saka kon tan nanga libisma, a Bijbel taki. Dus no wan sma no e opo go a pe Gado de. Yu e bribi ala den sani dati. Santa Yeye. Oh ya. Èn a sani san yu yere fu Rooms-Katholiek Kerk, Maagd Maria. Engel Gabriel nanga Santa Yeye kon gi Maria bere. A sani dati no de ini a Bijbel. Un no e bribi taki na Santa Yeye gi Maria bere, dan Maria no ben, Jozef na gewoon wan figuur gewoon, Jozef na a Mesias aardse vader. A Bijbel taki ya. Na shock, mi sabi. Mi sabi. Di mi go si en mi shock ook tu. Jozef na a Mesias aardse vader. Gado na en hemelse vader. Net leki mi nanga yu. Wi abi wan aardse vader. Èn Gado na un hemelse vader. Yu e si? Ala den sani dati un e bribi, want saide? A Bijbel taki, a Bijbel di noiti den leri yu, pe na singi den ben e singi heri dei. Ala den sani dati un e bribi. Dus a Mesias nen na Yeshaya èn a wet na a moro belangrijk sani. Èn bun furu sani moro. Efu yu tan volg, yu o si den sani, brada nanga sisa, luku nummer dyaso. Ala den sani san un taki dyaso. Un o meki den video fu den. Ma efu yu nieuwsgierig, nomo nomo yu wani sabi, bel unu. Un e kon sidon nanga yu. Un o sori yu ini a Bijbel. Efu yu no de eens, yu kan bel un ook tu. Èn ete wan leisi, un redi unsrefi, brada nanga sisa. Un o go weki den sma. Kon teki dopu leki eerste, èn un e gi dopu. Te yu de so fara, un o testi yu nanga a Bijbel. Efu yu de so fara fu teki dopu, no go dopu yu zomaar. A Bijbel taki san yu mus du, drai libi leki eerste. Fa un kan, san na sabat? Wi no sabi san na sabat. Dan fa yu wani dopu, yu no sabi san na sabat, niet eens. Yu mus sabi den geboden. Dan pas yu e teki dopu, dan un e go weki den sma. Yu abi wan sani fu taki ete? Yu bun? Shalom. Shalom. To Zion. I was lost, but now I'm